Part 2. Liwliwa ka na kay dagiti OFWs ng Ilocano YouTube channel, Roderick Molina. Welcome to San Sebastian, La Gomera, Spain. Ayan kakabsat, umuli kami. Umuli tayo tiloganan kakabsat. Kami po ay tataas sa mahigit 1,400 feet above the sea level. Parang Baguio City. Yan mga kaibigan. Aakyat na kami sa bundok. This is the beautiful spot of San Sebastian, La Gomera. Those who are nature lover, ito na po ang aking YouTube channel, Roderick Molina. Please subscribe. Magsa-summer na dito. Summer na dito mga kaibigan, pero ang hangin ay malamig pa rin. Ladies and gentlemen, La Gomera, San Sebastian, Spain. Akyat kami dyan. Akyat tayo. Kaya po nga bubuya iti YouTube channel, agsagana kayo na po ta dagiti question ko, dagiti makita dito yung iba isunto apo iti ipa-question ko kada kayo ijay YouTube channel, dito YouTube channel ko apo pangawakan nyo apo iti 50 nga free load. Okay kakabsat iti ili na tayo apo ko San Sebastian, iti probinsya na La Gomera, ket iti country na apo ko Spain, Espanya. Yan. Manung nga feet wenno kadapan iti tayag daytoy nga isla kakabsat, manipod iti danum iti baybay aging ga iti nga tuna. Mano, oray ko lang nga po, mano nga 1,000 kakabsat. Mano nga 1,000 na feet, mano nga 1,000 apo, iti kangato daytoy nga isla, manipod iti ngato, iti baba, iti danum, iti baybay. Oray iti 1,000 lang kakabsat ken gay. The answer na apo ko 1,400 feet plus. Tandaanan niyo apo, da kayo apo buya. Ayan. Naka-live na apo. Ayan apo. Ayan. Umululi kami na apo dito ay bantay na. Dito nga isla apo ko kasla katukad iti Baguio City. Baguio City iti Pilipinas. Question number 2. Anya madamatari maana po iti ko, madamatari man taladanag ko, adanag nabugay. At the question kakabsat number 2, anya iti katugad daytoy nga isla dita Pilipinas. Anya iti katugad daytoy nga isla dita Pilipinas.
Question number 2, answer na kakabsat ket Baguio City kakabsat. Ayan. No kamyon ko nada dito abot Espanyol na titrak ke kamyon. Anya iti Espanyol iti trak kakabsat ke kamyon. Ijay Pilipinas, question number 3. Ijay Pilipinas kakabsat. Anya iti kayat nasaun iti kamyon. Answer na apo truck. Yan, kakabsat. Dati pagluglugan apo ko bus ijay Pilipinas. Ngam no Espanyol na apo ke guagua. Anya iti katugad nga kayat nasawen ijay Pilipinas iti guagua kakabsat. Ay iti guagua. The answer na po ko bus. Question number 3 dajay. Mapantay iti question number 4. Dito nga isla kakabsat ket dito bungad na awan unay apo iti kalbo awan iti mulmulan na wano kayo nakakabsat. Dito nga isla iti bungad na po awan iti makitam nga kayo na iti masungad na awan iti kayo nga makitam iti sungad na po nga makating nga kami madamdam ha adanton apo adanton na makita yo apo nga kayo madamdam ano matingam mi dati apo aya po ti question number 4 awan ti kayo nga makita. No ita Pilipinas apo question number 4. No ita Pilipinas apo ko agtubo dagiti fern iti bambantay apo ko makita yu ti fern iti bambantay dito adamot fern nakakabsat iti bambantay fern ay pagdekorasyon nya nagana po dagiti pagdekorasyon ita Pilipinas nga agtubo dito nga isla fern kakabsat fern. That is the question number 4. Mapantay ako di question number 5. Dahito ya po nga isla no magna ka iti rabi dito ayan apo iti kalsada na apo adu iti makita nga kuneho nga kakabsat nga labas dito agrawar ti kuneho abuti kuneho no datoy. Dahito nga isla po ko adu iti kuneho na iti rabi iti kuneho nga masida. Koneho kakabsat ti makita iti dayto nga isla po ko koneho dagita apo iti makita nga animal na dayto nga iti dayto nga isla koneho kakabsat. Question number 6. Aside kadagiti koneho makita mo kakabsat no dagiti Pilipinas ko banyas agiti babatit nga banyas uno alibot dito'y kakabsat ti awak dati babasit nga agiti alibot apo dito'y alibot ket awagan da iti aligarto kakabsat babasit nga alibot aligarto apo yan kakabsat yan nagpintas iti video na number 6 dadya po aligarto kakabsat yan iti awag na iti babasit nga alibot apo dito'y ket aligarto. Nagapo nakapo iti isla iti Tenerife imay nakapo ditoy isla iti La Gomera. Anya nga ili iti ayan dinimotibiyang nga ayan iti isla iti Tenerife. Anya nga ili iti ayan dinimotibiyang nga ayan iti isla nga Tenerife. Answer na apo ket Santa Cruz. Question number 6 ay. Papantay ti question number 7 kakabsat. Yan kakabsat. Mano nga tawoon iti napalabas sakbay nga nakitak manen iti daytoy nga isla kakabsat. Mano nga tawoon nga iti napalabas sakbay nga makitak manen daytoy nga isla kakabsat ken kay 12 nga taon kakabsat nga nagsublinak iti daytoy nga isla. 12 nga taon that was question number 7. 12 years kakabsat
sakbay nga nakitak manin dati nga isla. Kasi nagtrabaho kami kini Mami May idi way back 2009 kakabsat ken gaya 2009 nagtrabaho man kami kini Mami May itoy Lagomera. Dua kami nga Pilipino. Dua kam mano nga Pilipino iti agtrabaho ditoy nga isla kakabsat idi 2009. Dua kami laong ikini Mami May kakabsat. Tintero nga isla kakabsat dati nga Lagomera nga ayam siksi kami lang nga Pilipino ti simbrak itoy nga agtrabaho ta adayo ako. Question number 8 dajay. Iti nagbiyahe ka apo manipod iti Santa Cruz Tenerife, Spain. Nagbiyahe ka apo iti manipod iti Santa Cruz nga Spain. Umay ka ditoy apo Lagomera. Masapol nga aging ka dijay Balaymi, aging ka dijay papanak apo nga barangay dijay ayan talaga nga tinga apo ti parke ket masapol nga agbiyahe ka ti 4 nga oras apo 3 nga oras kakabsat 3 nga oras iti panagbiyahe mapo. Answer na dumano nga oras apo ti panagbiyahe manipod iti Santa Cruz aging ka iti Lagomera, manipod ijay Balaymi aging ka ijay papanak nga balay masapol apo ti 3 nga oras nga panagbiyahe. Answer iti question number 7. Makantay iti number 8. Daytoy nga isla po ko ararakon dagiti turista gapu iti nagpintas nga maysa nga parke nakakabsat parke no kunada kakasla ayan iti kakaykaywan apo daytoy iti awag da apo iti Parke Garahunay kakabsat. Question number 8. Iti ti arakon apo dagiti turista nga umay ditoy apo gapu iti Parke Garahunay kakabsat ken gagayam yan apo makita yo nagpintas apo iti view na. That was question number 8. Mapantay apo ti question number 9. Dayti kayo apo daytoy no makita yu madamdama no madanom dayti nga kayo apo iti ang agtubtubo iti dayta nga parke apo ko panawon pay lang iti panagruar iti dinosaur kakabsat iso nga dayti nga kayo apo ket iso nga natubker nga mga mangsaranget iti napigsa nga angin no panagaangin iti daytoy nga isla gapu tadaytoy nga kayo apo ko rimuar paylaeng iti panawon iti dinosaur kakabsat. Rimuar iti panawon iti iti dinosaur kayat nasawon aging ga ita apo si bibiyag paylang daytoy nga kayo nga mangsalsalak ni iti napigsa nga angin no dumteng iti daytoy apo nga isla. That is question number 9. Dinosaur apo daytoy nga kayo apo panawon pay lang iti dinosaur idi adda daytoy nga kayo aging gaita nakakita kay ti dinosaur diyan pay nakakita po nakakita nakapo ti dinosaur ngem drawing pay laeng handa nakakita iti personal nakakabsat nya dinosaur. Question number 10 kakabsat ken question number 10 kakabsat ken gagayem dati apo ko may ipa-question to into no agbulanak iti maysa nga baboy nga native nga Burias iti daytoy nga YouTube channel Roderick Molina kakabsat. Question number 10. Okay, ti capital town daytoy apo nga isla ket San Sebastian. Question number 10. Ti capital town daytoy apo nga isla ket iso ti makungko na apo nga San Sebastian dati ti dadalaan mi apo adda kami ti tuktukon kakabsat agbali to tati ti angin nan ti tiempo na dito napudot pa lang dito ayam bitata ngem no makangato kami apo nalamison San Sebastian. Ayan daya po ti nga pulong nga question. Next question kakabsat.
ti baryo nga papanak kakabsat tinagan na ko Las Hayas. Anya nga baryo iti papapanan toy no motibiyang kakabsat nga pagpaspasyaran uno bibisita apo. The answer na po ko Las Hayas. Las Hayas kakabsat nagpindas TV yun na po Las Hayas. Question number 10 dayaya. Mapantaya po ti question number 11. Idi nagtrabaho makami kin ni Mami May apo nagtrabaho lang ni Mami May iti 3 nga bulan gaputa nagsikog isuna iti daytoy nga nagtrabaho mi kini John Derek. Question na po. Mano nga bulan nga nagtrabaho ni Mami May iti daytoy nga isla kakabsat? Answer na 3 bulan. Question number 11 na dyan. Number 12 question kakabsat. Mano nga bulang kumot apo nga nagtrabaho iti daytoy nga isla? The answer na apo ko 19 months, 19 nga bulan kakabsat. Maysa nga tawen ket 7 nga bulan kakabsat iti panagtrabaho iti daytoy nga isla nga nagsakripisyo nga maysa tapi manaw ni Mami May nagsubli apo iti isla iti Tenerife. 19 months iti answer na po. Question number 12 dati. Mapantay at question number 13. Di agtubtuba ditoy apo nga kaslanyog da ket Palmera kunada kakabsat. Ti kaslanyog ditoy apo ita Pilipinas nyog ngam ditoy Palmera. Anya nga klase nga ka iti kasla parengi iti nyog ngagtubtubo dita Pilipinas iti ada ditoy. Anya nga klase iti kaslanyog nga agtubtubo ditoy nga ada dita Pilipinas kakabsat? Answer na po ko Palmera kakabsat. Palmera answer iti number 13. Mapanak ako iti question number 14. Question number 14 kakabsat ken gaya. Iti trabaho ko apo idi nabatinak iti 19 nga bulan ket waiter taga puspos iti suso iti kalding tanaw maaramid nga keso agala kami iti gatas iti kalding taga puspos nak iti kalding tapos siya apo iti agre-receive kadagiti umay nga ag-check-in iti Casa Rurales da kasla hotel apong balbalay maawagan da apo iti Casa Rurales da apo siya apo iti paraala iti reservasyon ken siya nga mismo iti agbalin nga roomboy apo siya ti mapan mangi tulod iti masapsapol da siya ti agdalos siya pa apo iti paradalos iti balbalay nga hotel dagita apo iti ubra waiter nak tapos agpuspos nak iti suso iti kalding malang agatas na tapos siya apo iti receptionist ken roomboy iti dayta nga Casa Rurales. No kunada gamin apo dagiti balbalay nga pag-check-inan da ditoy ket awagan da iti Casa Rurales. Casa kayat nasaon apo iti Ilocano balay. Anya iti kayat nga sawen iti Casa iti Ilocano balay kakabsat iti answer na. Question number 14 balay iti answer na. Yang kakabsat ada kami na po iti ngato na ket talaga nga nagpintas iti biyo na. Dahil na po kami medyo stop pa lang ako.
kami tutuktok. Ada kami tutuktok ng karapsan. Nagpintas niya po. Kita nyo lang po din nakaparsoan nga talaga. Yan po. Ada kami tutuktok. Umuasagan. Ipakita ko na po dagiti kay kayong si bibiyag pa lang aging ga tanang ruga nag si bibiyag aging ga iti pa lang tempo iti dinosaur. Question number 15. Sumaro na po. Dagita po ti kay kayo. Dagita ti kay kayo nga mang lalapod iti napigsa nga angin dito ino napigsa ti angin iso da po ti protection tapno ti kasta pagkuan dagiti turista nga umay nga paglinungan da nagado nga turista apo iti mangpado apo iti dayto nga dagito yun apo ti kay kayo na adda kami na po dito nga to iti tuktok adda kami na po iti masakupan iti Parke Garahunay anya nga Parke kakabsat dahil Parke Garahunay kakabsat. Okay, dahil apo iti kapakabuklan iti Parke Garahunay dagito yun apo ti kay kayo na dagito nga klase ti kayo iti agbibiyag ditoy ta dagito nga kayo apo asla araw ti katukad na apo dita Pilipinas. Question number 15. Anya iti katukad dayto nga kayo iti ta Pilipinas apo. Answer na apo araw tanatatangken iti kayo na apo. Katukad nga kayo dayto iti ta Pilipinas ke araw apo na mayat nga ugingan kakabsat ken yan. Ada kami apo diti Parke Garahunay. Parke Garahunay. Kita nyo di ba balay dito yan Dahil balay. Okay. Dahil na sumusumura kami apo iti makungko na nga Parke Garahunay. Dito apo dahil iti beautiful spot na. Ti nagan ati dakkel nga bantay dito apo ko agulo. Iso dahil iti madam na ipakita ka ako. Iso dahil iti beautiful spot na po. Iso dahil iti landmark iti Lagomera kakabsat. Dahil dakkel nga bantay apo nga nagtayag. Iso ti makungkuno nga agulo kakabsat. Sumsumur kami kakabsat iti makita yo ati bantay nga iso dahil iti picturean da po. Landmark iti Lagomera kakabsat. Iti ngato iti bantay ket datay bantay ngagnagan ti agulo. Masadugan kakabsat kay ganyan. Yan. Masadig kami na po. Adda kami ti tuktok naglamisin kasla adda kami na po naglamis. Dayta kakabsat ni nga bantay datoy. Data tinagan na po nga bantay apo ko. Bantay agulo. Kita nyo po nagtirad kilangana. Dahil iti bantay nga agulo apo dahil iti landmark dahil iti nga isla Lagomera agulo dati apo ni nagtakkel nga bantay apo taadun sa kano iti hapon nga mangkayat na nga mangburak idi nga mahangan na burak nga nagbiaglat ta dati apo na datoy agulo kakabsat agulo Mount Agulo datoy kakabsat tinagan kita nyo naging duyas na tayag nga bantay kakabsat bantay makidamin ng dati ti landmark ti kami yan kakabsat yan kakabsat iti apo iti langana lalagipin niya po at answer na yung number 15 ko Mount Agulo yan nagpintas kakabsat datagitan sumurag kami okay kitaan tayo data pa yung may sapay dito asa-asawa na kita. Okay. Dito apo iti makita nga napintas iti view na dato nga bantay at ay landmark na dito ay data apo ni data apo ni data Mount Agulo o nagpintas nila nga na yay baba na Mount Agulo. So dagiti apo iti posible nga question nga baka nyo ti sagsi 50 pesos preload into no live nak iti YouTube channel kakabsat. Thank you very much for watching and subscribing my YouTube channel. Thank you thank you very much. Iti dayto nga aldaw apo March 30, 2023
21. Iti YouTube channel tayo na tibiyang numutibiyang Roderick Molina. Mani po dito ay La Gomera, Spain. Ito yung numutibiyang Roderick Temporal Ben Lizardo Molina. Iti nang tiyad kata kayo iti napipintas nga ang buya views. Thank you very much. Bye bye.